Hi people, I'm Kakatsumi and welcome back to my YouTube channel. Dzień dobry, mam bad mood, ale trzeba być pozytywną, bo nagrywamy. Dobrze. W wstępie jak zwykle zapraszam was na moje media i bez zbędnych przedłużań zaczynamy. Zacznę od rzeczy, które zakładam teraz na siebie, bo wychodzę po 23. Uszka, które ja zawsze chciałam mieć, takie wiecie, cat girl. Założyłam je tak super ciulowo i krzywo, ale kurde, jeszcze prześwietlam je, ale widzicie o co chodzi, nie? Znacie te uszka, wszyscy je mają. Ja też je musiałam w końcu kupić i chcę jeszcze więcej. Ten film, jak każdy z AliExpress, będzie jakiś pośpieszny. Coś, w czym zostaje, czyli uszka kolejne, tylko że to jest już w formie opaski. Te były z pinkami. I tu mamy kolejne uszka. W ogóle większość z tych rzeczy, które wam pokażę, to ja już je w nich już trochę chodzę. W ogóle będzie film o soczewkach z AliExpress. Jak przyjdą mi jeszcze jedne, chyba że jakimś cudem nie przyjdą, bo już długo ich nie ma. Jak na razie widzicie jedną parę. Na moich mediach już pewnie wiele razy widzieliście mnie w soczewkach, bo ja w tych soczewkach, nie wiem, miesiąc, dwa już chodzę. Jak gdzieś wychodzę, to mam zawsze soczewki. I zazwyczaj noszę jedną taką, drugą taką, ale dzisiaj założyłam dwie. Ale tak jak mówię, na razie nie chcę wam robić jakichś spoilerów, bo film o soczewkach z AliExpress jeszcze się pojawi na moim kanale. Nie wiem kiedy, bo nie wiem kiedy mi te jeszcze jedne soczewki przyjdą, ale mam ich całkiem sporo i testuję. Tak tylko zapowiadam, że coś takiego będzie na moim kanale. Kolejnymi rzeczami, jak słyszycie, wydają mocny dźwięk, są chokery. Kupiłam dwa identyczne, tylko w różnych kolorach. Czarny i różowy. I kojarzą mi się ten czarny głównie z czarnym kotem z Miraculum i mam pomysł na TikToka, ale na razie nie będę wam zdradzać. Nie wiem, kiedy zachce mi się robić cosplaye. Tu mamy 4 przyciski, w sensie zatrzaski. Możemy dopasować rozmiar. Są fajne, bo z czokerami zawsze jest problem, żeby wiecie, nie były za luźne, a te są w miarę git. O Boże, ale cat girl. Fioletowe uszka wybrałam dzisiaj, bo to fioletowej bluzki. I tu mamy różowiutki czoker. Są bardzo słyszalne, ale to jest urocze. I jak idziemy na miasto czy coś, to kompletnie nie przeszkadza. No wiecie, teraz może to słychać wszystko, te uszka też takie mają dzwoneczki, ale jak chodzimy gdzieś po mieście, to nie zwraca jakiejś większej uwagi ten hałas. Kolejny to ten czarny i ja w nim zdecydowanie częściej chodzę. Chyba tego różowego ani razu nawet nie zakładam, ale ten czarny już nieraz, bo po prostu pasuje mi do większości stylizacji, do większości dodatków, więc czarny zakładam dość często. I widzicie, prezentuje się też pięknie. Szukałam zawsze czegoś takiego i oczywiście znalazłam na AliExpress. W ogóle póki co nie będę zamawiała raczej za dużo, bo nie mam już kasy. Hajs z telewizji się skończył. Ja ogólnie jestem człowiekiem, który nigdy na nic nie ma pieniędzy, ale zrobię ten hola, co jak raz w życiu miałam hajs i raz w życiu zrobiłam zamówienie, to czemu bym miała tego nie nagrać, prawda? Ja uwielbiam oglądać hole zakupowe, ale wy chyba wiecie, że ja raczej nagrywam takie filmy, które sama bym chętnie obejrzała i nagrywam takie, ponieważ ja lubię to u innych oglądać. Kolejnymi rzeczami to jest to, co wam obiecałam już w ostatnim filmie o AliExpress. W ogóle link do tamtego filmiku, jak ktoś jakimś cudem nie widział, macie w opisie, czyli kolczyki i ja sobie je zebrałam tutaj w taką paczkę. Dużo z tych kolczyków no już nie mam, bo wydałam znajomym albo coś, albo kuleczki się pogubiły i już nie będę rozdawała kolczyków znajomym, bo no sama nie mam. Pokażę je wam raczej dość szybko. Tutaj mamy zwykłe podkówki multicolor. Kurde, mam nadzieję, że to widać. Podkówki multicolor. Tutaj kolejne podkówki multicolor, tylko że ze stożkami, tak jak to niektórzy mówią na to diabełki. Zwykły czarny banan. Tutaj też jakieś zwykłe banany. Tutaj mamy kolejne bananki, tylko że multicolor. One się różnią rozmiarami i kolorem, końcówkami, w sensie kuleczkami albo stożkami. Po prostu zrobiłam zapas.
Tutaj mamy takie kręcone. Myślałam, że będą fajnie wyglądać na ustach, ale do moich ust to źle wygląda. W ogóle niektóre końcóweczki, ja już w ogóle widzicie takie poprzebierane te kolczyki. Tutaj mam zwykłe labrety, też kulki pogubione, w sensie albo odkręcone, dlatego nie będę wszystkich wam pokazywać, tylko część. Więcej kolczyków pokażę wam na TikToku za jakiś czas. I no tutaj jeszcze podkowa bez kulek, tutaj z diabełkami. W każdym razie naprawdę miałam tego dość sporo, teraz już nie mam i jeżeli jesteś w tematach kolczyków, to pewnie nikt nie zauważył, bo jak ja robię nowy kolczyk, to nikt tego już nie widzi, ale tutaj to jest moja nowość, nabytek, nie wiem, z dzień ma. Ostatnio robiłam w nocy, właściwie to moja siostra mi robiła, ale spokojnie my się tym zajmujemy, więc to nie jest tak, że robimy całkiem kolczyki bez wiedzy, wy nie róbcie. Najlepiej jakbyście nie robili kolczyków, jeżeli tematu nie znacie. My w miarę tematu ogarniamy, więc się nie martwcie. Większość kolczyków, które mam, no nie były wykonywane u żadnych piercerów, bo albo znajomi ogarniają temat, albo coś, w sensie wiecie, tacy początkowi piercerzy, albo cokolwiek. Moja siostra też się zajmuje piercingiem, więc my nie robimy tego aż tak nieodpowiedzialnie, jak może wam się wydawać, ale wy w domu nie róbcie, jeżeli naprawdę nie macie żadnego pojęcia. Ja tak byle komu też bym wam nie radziła oddawać, kurde, swojego ciała do kucia, co nie? Lepiej niż robienie kosmetyczki to jest, żeby ktoś wam przekuł sterylną igłą z weflonem z apteki, nawet nie umieją. W sensie, serio, to jest lepsze niż kosmetyczka, ale still róbcie to w miarę u osób, które się znają. Ja też nie jestem tym marudą, który będzie wam gadał, co macie robić, ale no najfajniej byłoby, gdybyście udali się do piercera. Statyści też są okej, wiadomo, że jakoś też trzeba się tego nauczyć, więc trzeba dać się pokuć osobom, które zaczynają, ale nie takim totalnie bez wiedzy, no-name'om, które przebiją wam nerw czy coś. Ja też mam w swoim doświadczeniu robieniu kolczyki totalnie, wiecie, bez umiejętności, więc tego nie polecam, ale jeżeli macie gdzieś w pobliżu osobę, która się na tym naprawdę zna, to w sumie why not? Ja powierzam po prostu moją mordę osobom, które wiem, że tego nie spieprzą, też bez przesady, byle komu bym znowu nie dała sobie krzywdy zrobić, a to jest twarz, więc nie martwcie się, wszystko jest okej, zrobione. Może kiedyś w ogóle nagram jakiś taki case z Miraculum. Wiecie, że ja mam obsesję od 14 roku życia, odkąd Miraculum zaczęło lecieć na polskim Disneyu i ja obejrzałam po raz pierwszy, bo wiecie, to jest jakby z anime, nie? Co nie? Miało być anime, ale zamiast tego jest taki serial i po prostu się zakochałam, jeżeli jakimś cudem ktoś jeszcze tego nie wie. Ale no, tutaj mamy jakże romantycznego case'a na mój telefon. Jest zajebiste. No jest takie słodki, przecież to jest cudowne. Łańcuch do spodni. Fajnie by było, gdybym wam to pokazała na spodniach, ale nie mam w ogóle żadnych spodni, odkąd przytyłam. Ja pierdzielę, przykre. Na takie łapki, nie wiem, przypinki, nie wiem jak to się nazywa. No i jest totalnie cute, kawaii, w ogóle wszystko co najsłodsze. No i jestem pewna, że będzie ślicznie się prezentował. Gay flaga. Kupiłam, bo moja ostatnia gay flaga, którą nie wiem, po prostu poszłam na jakiś melanż i wróciłam z gay flagą podobną, chyba mam aktualnie troszeczkę większą. I ostatnia moja gay flaga została zażygana na melanżu i moi rodzice ją wyrzucili. Stwierdziłam, że to jest akt homofobii, ale no ona była naprawdę śmierdząca i zażygana. Próbowałam ją myć, ale nic z tego i kupiłam sobie w końcu chyba po roku nową gay flagę. Ciekawe, czy uda mi się ten filmik w Pride miesiącu stawić, czy nie, bo nagrywam to pod koniec czerwca. I w ogóle jakby jestem LGBT i całym serduszkiem wspieram, ale miesiąc dumy to takie... znaczy wiecie, myślę, że to jest niepotrzebne. Na pewno wszyscy czują się bardziej wsparci i zauważeni z tej grupy, ale ja jako, że też powiedzmy należę w jakimś stopniu do tej grupy, to i tak uważam, że to jest niepotrzebne. No, jak już jest, to nie bądźcie tymi oburzonymi marudami, które muszą zacząć marudzić, jakie to jest złe i niedobre. Znaczy, ja też twierdzę, że to jest niepotrzebne, ale jak już jest, no to nie wiem, cieszmy się, wspierajmy ludzi, a nie marudźmy na to aż tak bardzo, okej? Bo naprawdę zauważyłam, że jest ogromna tendencja wśród osób LGBT
Ja wiem, faktycznie to nie jest nikomu potrzebne. A jak już jest to nie będzie. No kurde, ktoś to wymyślił, niech jest i tyle. Dajmy spokój, nie? Kupiłam 3 pary kabaretek. I teraz tak. Siatka cieniutka. Siatka średnia. I siatka ogromna. Nie chciało mi się założyć tego do końca. Ale tutaj macie siatkę najmniejszą. Tutaj siatkę ogromną. Też nie chciało mi się ubierać całego, więc wam tak pokazuję. W ogóle jestem blada jak ściana, jakbyście nie zauważyli. Kurde, co tu w sumie pokazywać? Zwykłe kabaretki. Tylko, że w różnych 3 rozmiarach. I tu są te z tą średnią siatką. Będę zastanawiała się, czy do tego fitu założyć jeszcze za kolanówki albo jakieś podwiązki. Zobaczymy, jak pogoda na to i moje samopoczucie. Dobrze, czyli ten filmik, mam nadzieję, że on nie był jakiś taki dołujący, bo ja na przykład, nie wiem, ledwo się zaczęły wakacje, a ja już mam summertime sadness. Ale nie, no ja po prostu przez ostatni czas mam taki gorszy nastrój i nie mam motywacji do niczego, do chociażby nagrywania tych filmów też nie mam motywacji, więc i tak jestem z siebie dumna, że nagrałam filmik. I co, no mam nadzieję, że wy przynajmniej czujecie się lepiej, bo teoretycznie tak jakby ludzki humor w wakacje się poprawia, gdyż witamina D, słoneczko. I no, mam nadzieję, że nie będę długo miała tych dołów, chociaż wiecie, ja jestem przez całe życie smutną, bardzo smutną osobą, tylko jakoś nie za bardzo to okazuję. Kiedyś miałam bardziej taką potrzebę żalenia się innym ludziom. Teraz raczej nie chcę z nikim tak personalnie o tym rozmawiać już, bo mam jakby złe wspomnienia, w sensie wydaje mi się, że nikt mnie nie może normalnie wysłuchać. I kurde, no jakoś nie chcę gadać z żadnymi moimi znajomymi o tym. A ja zresztą też nie mam znajomych. Kurde, coś jest nie tak z tą kamerą. Dobra, już was nie przygnębiając, bo każdy ma czasami bad mood. Nawet przez całe życie jak ja. I tak jestem, widzicie, jaką ja jestem pozytywną osobą. Dobra. Dziękuję za oglądanie, kochani. I wysłuchanie mnie i w ogóle jeżeli ktoś został do końca, to wow. Nie wiem, jakim cudem ze mną tyle wytrwaliście. Jak zwykle ponownie zapraszam na moje media. Nie zapomnijcie dać łapki, suba, może komentarz, napiszcie cokolwiek. Może nie to, że jestem gruba i niezadbana jak ostatnio, bo jakby wiem, jak wyglądam, więc nie musicie o tym pisać. Za każdym razem mówię, że ja siebie widzę w lustrze i nie trzeba mi dokuczać. Ale i tak nikt tego nie czai. Dobrze, po prostu nie róbcie dram, nie kłóćmy się w komentarzach. I dziękuję wam, że byliście i no kocham tych, którzy mnie lubią. Naprawdę, jesteście super. Nie mam znajomych, więc chociaż ktoś mnie w życiu lubi. Boże, jestem taka naprawdę summertime sadness i nawet jeżeli się śmieję i próbuję udawać, że jestem pozytywna, to i tak, kurde, pierwsze tematy, jakie mi się nasuwają, to są jakieś negatywy, jakbyście nie zauważyli. Dlatego ja nie przedłużam tego filmu, bo będzie źle. I co? Media, łapki, komentarze, subskrypcje. Dziękuję, że jesteście i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Kocham was.